dyan. Dyan muna. Yun! Happy birthday! Salamat! Okay, puta ka lang, may minig na sa alala. Happy birthday mo na pare. Salamat! Kailangan, tigil mo muna yan. Happy birthday muna kay Kevin. Happy birthday! Hindi naman happy na birthday pa. Kita mahalin. Putang ina, pagpatay yan! Kapag-birthday lang, patay na ako. Sabi niya, tapos na. Tapos na.